Sarwenda akhirnya buka suara soal isu anak-anaknya. Pihak Sarwenda menilai banyak orang terlalu cepat menyimpulkan. Sorotannya muncul setelah Thalia dan Tania ikut live jualan. Kedekatan Giorgio dengan anak-anak juga ikut ramai dibahas. Kuasa hukum Sarwenda bilang, potongan video tidak bisa jadi dasar penuh. Menurut mereka, interaksi itu masih dalam batas wajar. Mereka juga menyebut kedekatan Giorgio sebagai bentuk kasih sayang. Di sisi lain muncul dugaan video yang dimanipulasi pakai AI. Pihak Sarwenda memilih menyelesaikan masalah ini secara tertutup. Publik pun diminta tidak mudah percaya sebelum tahu cerita lengkapnya.